Emakoti. Awukawuyeki ifoni le mntana. Ndifuna ukende sithethe kancinci. Emakoti. Yeke le nto itsho nabantwana. Yabona abantwana le nto athi waphuma emzini yena. Ayikho right yanto. Uyahlonitshwa emzini. Yangoma ndihleli xesha engakanani mina. Uyahlonitshwa emzini noba ndithini, noba abantu bomzi bathini, noba indoda ithini, kuyamanyela. Hayi yo ngeke mama. Makoti. Hayi mama. Hayi mina ngeke ndilunge mama ngeke. Ngeke ulunge phi? Apha kwa Ndigezelwe ndithule. Uthulani? No, kwangoku uzothina kwangoku ndithule nje uba ndisagezelwani nodwa. Ifa ngageza kwayelo ndize ngayo ndiyagoduka mna. Sandixodo kwasekhaya mna. Ubuyisa inkomo ke sithando sami. Inkomo zantoni? Inkomo zantoni? Sendichukuxilwa kaloku apha akho inkomo zabuya mna. Dala ndachukuxa apha oko ndandifikile ndichukuxa ngugaba. Ukugeza kwakhe ndibopha ube mncinci mama. Eyo nto ngifuna ivele ihlala igcwele apha entloko kuba nanini na ndigezeleka ndiyagoduka. Sandixothwe mna ekhaya. Bona le nto abantu ufike bebulawa zizistress ne-depression bengcikivwa nini. Soze ndiyenze mna loo nto leyo. Xa ndiyibona uba ingaphezulu kwamandla am ndiyagoduka. Fana waphefumulela phezulu. Thanda gqitha ukuhlukumeza abantu nina kuba ninethemba loba kobuya inkomo Hayi mama ndizuthule. Umntu inkomo uzosifuna kulo waninika zona. Nani ndinikile inkomo mna? Nani ngankomo ndithi xa nigeza ndiyagoduka.